Pemirsa, kerinduan masyarakat Bali dalam menyaksikan para pemain drama gong lawas era 90-an akan segera terobati. Pasalnya, Pesta Kesenian Bali ke-46 akan dimeriahkan dengan pementasan drama gong lawas pada tanggal 11 Juli 2024. Berbagai persiapan telah dilakukan di Sekretariat Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas, Badsmagol, Puri Gandapura, Denpasar, menjelang pementasan drama gong lawas berjudul Manik Kilat Bumi. Dalam kesempatan kali ini, pengurus paguyuban dan para pregina atau pemain melaksanakan gladi bersih sebelum pementasan yang akan dilaksanakan pada tanggal 11 Juli 2024 nanti. Ketua Paguyuban Anak Agung Gede Oka Aryana mengucapkan terima kasih kepada seluruh masyarakat atas perhatian dan antusiasnya dalam menyambut Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas. Atas respon positif dari masyarakat tersebut, pihaknya bersama para pemain tentu sangat bersemangat dan berusaha menampilkan pentas dengan maksimal. Agung Aryana juga berterima kasih kepada PJ Gubernur Bali dan Dinas Kebudayaan Provinsi Bali yang telah memberikan perhatian kepada paguyuban ini. Duaning sapunika, titiang sareng sami puniki wénten panglingsir-panglingsir drama gong lawas taler pastika sampun siki pakayuné semangat sapunika. Sami mautsaha mangda rikalaning tampil ring pentas tanggal 11 punika yukti-yukti maksimal sapunika. Duaning punika ring galah kadi mangkin titiang atur suksmaning manah kaping ajeng mantuk ring Bapak PJ Gubernur Bali, taler Bapak Kadis Kebudayaan Bali sané kusumayang titiang, titiang atur suksmaning manah duaning perhatian beliau ring titiang sareng sami ring paguyuban drama gong lawas, titiang atur suksmaning manah sapunika. Sementara itu, menurut Wakil Ketua Paguyuban I Déwa Putu Kandel, dengan adanya Badsmagol ini, pihaknya mengajak para seniman muda untuk bergabung sehingga ada regenerasi dari seniman drama gong lawas. Dengan regenerasi ini, maka seni drama gong akan tetap ajeg. Titiang melihat atau nyingaken pementasan-pementasan dari hampir semua kabupaten wénten mangkin. Dengan adanya pementasan hampir semua kabupaten wénten, tentu saja wénten pemain-pemain yang sangat bagus sekali. Dumugi kayun bergabung sareng drama gong lawas duéné driki. Nika gumanti titiang ingin menggenerasikan kadi punika, menggenerasikan duaning napi pemain titiang ring drama gong ampun wénten sané sampun werda, kemaon masih kari semangat kénten. Yén malih kari semangat di sisi titiang terutama seniman, titiang juga iring titiang sira uning bénjangan. Bénjangan wénten untuk pengkaderan titiang ampun mamanah jaga. Tujuannya wantah ingin melestarikan kénten. Ingin melestarikan drama gong mangda ajeg. Dalam kesempatan ini, Agung Aryana juga mengajak seluruh masyarakat Bali untuk menyaksikan pentas drama gong lawas di panggung terbuka Ardha Candra Taman Budaya Art Center Denpasar pada tanggal 11 Juli 2024. Andika, Bali TV.